C'était un chat, c'était un chat, c'était un chat, un pacha plein d'argent, chat, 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 chat persan, si puissant que dans son, que dans son, que dans son, son harem. Les femmes lui disaient chat, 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 comme on t'aime, mais malgré ses mimi, ses mimi, ses milliards, le pacha, chat, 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 avait bien le cafard, des pépés, des pétroles, il était saturé. Car son rêve, c'était de voir pousser le gazon dans son papa, son palais en toute saison. Mais chaque fois qu'il creux, qu'il creusait des trous, trous, pour trou, trou, pour trou, loulou, laïtou, pour trouver un fifi, un filet d'eau, du pépé, du pétrole, jaillissait aussitôt. Et les sous, les sous-sous, les sourciers, les sorciers voulaient tous des mimissionnés. Et le pas, le papa, le pacha, cha, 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 languissait. Car son rêve, c'était de voir pousser le gazon dans son papa, son palais en toute saison. On signala à deux pas une rivière d'eau claire. Le pacha, il courut sur le champ, mais revint fort déçu, n'ayant vu qu'une rivière de diamants. Alors tout con, tout con, con, tout compte fait, il s'installa chez nous, car chez nous, pour ce qui est du gaga, du gaza, du gazon, on serait plutôt gâtés. C'est un chat, c'est un chat, c'est un chat, c'est un chat, tibidibidi, poit, poit, tapapa, pilipipi, et c'est le Jean Constantin. Mon ménage à moi, c'est lui. C'est Jean Constantin. Ce type était un génie.